Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle öncelikle Buggy kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle keçeli kalem slime yapacağız. Farkındaysanız bu aralar çok slime videosu çektim. Yani 2 tane slime videosu çektim. Bununla beraber 2 tane slime videosu çektim arkadaşlar. Bu keçeli kalem slime yapacağım bugün arkadaşlar. Simli yeşil renkte bir slime yapacağım arkadaşlar. İlk olarak su bazlı yapıştırıcıdan aldım arkadaşlar. Su bazlı yapıştırıcıdan. Borax inşallah yeter. Çok korkuyorum yetmez diye. Borax gördüğünüz gibi çok azıcık bir boraxım var. Almadım yeter diye ama alabilirim. Karıştırmak için kaşık ve bir kap. Başlayalım arkadaşlar. İlk olarak ben önceden tuz kalımı döktüm. Kıvamı bayağı fazla arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok fazla kıvamı. İlk olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi keçeli kalemimizden tabi çıkarsa birazcık zor çıkıyor. Gökçe bir bardak su getirir misin? Zor çıkıyor ya. Elime çıktı boyası. Şöyle yapalım. Bakın karıştıralım biraz. Ya. Gördüğünüz gibi su geldi. Şimdi bunu dökelim. Şöyle birazcık karıştıralım arkadaşlar. Şimdi dökelim. Dökülmeye başladı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tam da elime dökülüyor bir yandan. Ya. Tamam arkadaşlar ya. Keçeli kalemimizi suyun içine koyalım. Karıştıralım. Evet arkadaşlar hemen birazcık sim dökelim. Ben karıştırdıktan sonra hemen açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi ben simi döktüm. Gördüğünüz gibi çok iç açıcı bir renk oldu. Hemen boraksımızı yağladım. Karıştırdıktan sonra açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi o hazır. Elinize birazcık krem sürün arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi slime oldu. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.